Kardom kadokave aphan sitame, nanglitum a-comments neli thekpon longlo. Maharashtra along abirta thanpon tha pu. Maharashtra abirta non along ke viral ret mate kachethang klung ke iPhone ajoine pen bang kethom. Edonvetlo, family isi thiklungpo alam abangke. Labangke alam sitame ahoklo, iPhone ajoine kaline kalangne hala an abangke investigation padobomlang sitame non mat alam keklang abangke iPhone ajoine lo pulo. Lasi kopi kosonlo bangso alam kepho nangkok, la ilitum bangso video along itum chethanpon nang. Ladet chot ma, mate iPhone ajoine chot ma, mate kaprek do thailo. Halaso aphuthak sitame itum chethan nang ma. Maharashtra along a-district dolo, Chhatrapati Sambhajinagar district pu. Asopo amen mate bangso kechoncheng abang, keklo abang ke klora penlo, apo pen klora penlo, inglong angsong pen. Asopo amen lake Kunal Chandgure penlo, alangli ke 18 years mate 19 years lo. Along pen ke 18 years ketok sitame do, 19 years ketok sitame do. Alangli apo amen lake Murlidhar Chandgure pu, 48 years lo. Lapen ke apei amen Sangeeta Chandgure pu. Abirta abangke mate bangso alam kepho lake 21 August arni si pholo. Kunal abang ador sopik iPhone namlo pulo, EMI pensi ke-en. Nanglitum sitame chinilo, iPhone penang atum ke EMI pensi ke-en ponpon. Keplang atum abang kalidet thaiji, sitame average mate la iduk atum abang, itivet cholong thekthe atum abangke EMI si en ponpon. Prekjam prekjam ason sitame lason. Lapen ke lapu nanglitum Kunal aphan jongsi langlo pulotangte alangli methang a-source of income abang ko-an tong done sitame me-o-eji. Laso apotsi apei apo along tangka chohanglo bangso EMI ketuji aphan. Ne achiklo nanglelo dei, every month achiklo jon vangsi EMI abang ketu nangji. Lasi apor nanglelo, alangli abangke tangka avedetlo, apei apo along hanglo. Kopi kosonne alanglitum lam chetontedetlo, chebohonglo. Amatsi alangli abangke ning chepathilo. Arong ke la Tisgaon pu ne me, Tisgaon pu arong. Alangli ning chepathi amat alangli hem pen katchelo. Ha inglong angsong. Inglong angsong alangli kedam abangke alangli methang apran che-endetji pulo. Halaso inglong angsong pen alangli nangchonbopji pulo. Lapen ke api apo atum sitame dunlo, ridamlo, lapen ke thekdam longlo, aphi police atum sitame birta enlo, lapen ke police atum sitame hadak ledunlo. Lapen ke alangliphan penang an kebailo, ilitum a-video sitame thekpon longlo, neli paklangkledet sitame choklo. Alangli pen chingki chethanlo, aning pameji aphan bor-ilo, sitame bangso pinso abang kroikredet. Kaprek atovar ke avelo nonke. 10 o'clock pen 1 o'clock an, ghonta kethom an alangliphan bailo. Sitame bangso Kunal abangke kroikredetlo. Alangli abangke mangthiplo, ne pran che-envekji pulo. Inut abangphu dolo Sanjay Jadhav pu. Alangli abang baidunlo. Nangphan iPhone 15 Pro nangnampipo. Chonri nonpo. Ilitum la video along sitame arjupon longlo alangli kaningje alam abangke. Sitame bangso Kunal abangke kroikre. Nonke chokche, nonke un-elo. Atovar avelo, la-an avelo atovar pu. Alangli la inglong sitame akung ansi arjap damlo. Na sabo bak jongsi a-balance avedetlo pulotangte lake kluchokpo. Halason adimsi arjap damlo. Lasi video sitame capture atum do, ilitum a-video theklong lapji, keklo lahai video an sitame dolap nanglitum lang. Konta me nanglitum kaprek channel along, mate la news channel along. A-video along ilitum thekpon longji, apo abangsi laso apo along pateboklo. Menmen pateboklo, ari san namphitpo pusi kematha thaiji la apo abang. A-video along kelang ateng pen pulotangte. Asopo chonphit aphisi apo abang kechonlo pu ta kali. Apo abang sanphitpo pusi matha thailo sitame san un-edet. San ke sanlo sitame hala asopo abang ajakong thechet thaiji mene. Amatsi alangli ta ari lapu kachesanlo asopo abang sitame. Amatsi bangso kachesan along hala apo sitame dunjuilo. Matha damnang a-situation abang lason thaipo. La apo abangke asopo ari odam het thaipo. Amatsi halaso asopo abang sitame ari lapu kachesan amat. A-balance ke dak avedetlo, achilun amat, achilun amatsi karjap. Amatsi hala apo aphan sitame vungponphit. Lasonji neli kelang ateng ke, a-video along theklong ateng ke. Amatsi banghini sitame arlok nat kluchoklo. Lapen det aphi abangke hala apei Sangeeta abang sitame chondunphit. Hala kechondunphit abang kopi pone hala abang chini un-edetlo. Ne suppose lapen ke ne penan sitame thi-etlo apot. neli ta chepathidun lotpo pu tong matha lone mate kaprek a-problem ta dolone kopine la-an abang chininedetlo. Non theta na question abangke iPhone ajoine chot mate bangso EMI ajoine chotsi bangkethom sitame apran dam nangjuilo ma? Hala abang theta na question dolang. Pen an a-report along abangke paklang ponlo iPhone EMI kachitu thekthe ajoine. Asopo abang chitu thekthedetlo, tangka avedetlo, apo along chehanglo, hem pen sitame charvolo, chebohonglo. Aphi kechitonte ajoine alangli abangke inglong song katjuilo. Kechepathiji aphan mathadetlo. Lalo pen an a-report along ketok abangke sitame jo jongsi lason problem do pulo tangte hadak monit do-o aphi abangke kerapdunji aphan abangke do-olo, Kunal aphan abangke. Inut abang pu di, Sanjay abang sitame pulo, iPhone 15 Pro sitame nangnampipo puta dolo sitame hala ta kroikre. Lapen ke EMI ke nangtupivekpo, lahai ke ningjevekpo halaso kebai ahut ke sitame kroikredet. Si kopi pulo? Bangso EMI jongjong chot pulo tangte halaso Kunal abang sitame arjudetji, alam arjudetji kebai pen. EMI nangtupipo pu keningje pen abangke alangli sitame kroidetji. Hala chepathipo pu ahut abangke EMI nangtupidunde pu abangke ningjejelo halaso ke. Athe 3 hours alangliphan kebai dolo. 10 o'clock pen 1 o'clock an. Aphi 1 o'clock aphi abangke chonphitlo. Banghini sitame klochoklo. Lasi iPhone jongjong chot kalidet tahai pu a-report keklang sitame dolo. Itum labangso aputhak non chethan ponnang. Isi a-report keklang abangke lasonlo. Alangtum a-family along ning oi ning duk ke kedotanglo pusi pu athe akleng asopo abang mate la Kunal. Kunal Chandgure alangli a-ik abang, bangso pirthe pen kechevoi abang ajir ding-o-e lang pu. Lasi alangtum a-family along abangke ning oi ning duk lason sitame dopo. Lapen ke hala apai apo atum sitame kedo sitame dorapetpe pu abirta sitame doponlo. Hala abangke investigation nonsi doponbom lang sitame penang an alam karjulong abangke lahailo. Lapen ke isi kenangsot nei a-report police atum pen kepaklang abang lasonlo. Kadokave a-ritarli bom ahut abirta mate alangtum report kelong lasonlo. 2025 aningkan sitame Kunal Chandgure abang abatai batailo pu alangli methang apran kechengji pu. Along kaprek pen kali, bangso anglong along amat aphrang sitame abatai batailo pu la 2025 aningkan sitame chepathiloji chonbopji pu. Laso apotsi isi kematha dam meme alam abangke mate la investigation team atum sitame kematha dam abang lasonlo, emotional pine problem doma pusi mathalo. Mate alangli kopine ning arlo, pine emotional problem pulo tangte nanglitum sitame chinilo di. Prekjam prekjam situation ajoine, kematha un-e ajoine, ning oi ning duk chepado tabret ajoine, apran kachepiji aphan matha-e. Halason aphan ta emotional problem pu pulo. Halason dokokji ma pusitame alangtum abang mathalo. Lapen ke isi social media along isi a-video sitame viral lo. Lake la Kunal lapen ke apai a-video. Alangtum social media along sitame chepost do pu. Halaso a-video along abangke alangtum banghini angbong sitame pine pina kachetonte do tho lason kethek pon longle. Alangtum angbong chinghonpik ason. Alangtum angbong thangta problem pu ahormu ke ilitum thek pon longle pulo. La arnisi aphrang bangso incident mate bangso alam klangkle arnisi aphrang pulo tangte derdepin lang. Alangtum angbong thangta problem ave. Alangtum dorapet thakrapet lahai ning arong a-video sitame isi do, isi viral pik dolo. Laso ateng pen pulo tangte alangtum iPhone ajoine kaliji ma pu kematha atum sitame dolo. Lapen ke isi abangke lasonlo, non hejong alam keklang abangke hala Kunal aphu. Kunal aphu kaningje dam sitame lasonlo, iPhone ajoine chot kali pulo. La Kunal lapen ke adon kaprek angbong asabo kachetonte alam sitame do pulo. Lapen ke bangso kachetonte mate alam kedo abangke ajir ding hoi hoilo pu. Lasonsi aphu pen pachini ponlo sitame labangke aphu pen kaningje alam chotlo, investigation pame ritarli pamesi lahai abangke klardak pen abangke chini ponpo. Sitame klardak pen non amat kachini dam abangke lasonlo, mate ahokpet alam abangke lasonlo, Kunal abang alangli apran kachenji aphan bor-ilo, lapen ke apo sitame hadak dunlo, apo kerapji ajoine apo abang sitame apo pen asopo pen ha punat arlok nat chevar choklo, lapen ke aphi apai abang sitame chondun phitlo. Halan mai klardak alam abangke chini pon sitame ahokpet pen Ahokpet pensi mate labangso EMI jongjung ajoine si alangtum abangke kadokave sitame apran damlaplo pu abangke jongdam kling an abangke un-e lang non mat ke. Athe kaprek alam sitame dokok thaiji bangso aputhak lapen investigation ai padobom bomlo. Jongsi pine pine abirta do pulo tangte ilitum chethan nambom nang. Sitame ning kechebi nangji mate bangso alam aputhak pen itum kematha dam nangji abangke lalo. Matha damde nangto. Alanglitum bangso EMI, bangso iPhone jongjung ajoine pensi alangtum abangke apran dam nanglaplo pulo tangte, ilitum abang dak biggest mistake dolang. Kalanglo itum jongsi ador sopik ahormu lo pulo tangte EMI ke-en abangke hingno pu abangke jongdam un-e. Sitame ilitum methang ta chematha nangji. Every month achiklo jon vang la-an atangka piver unji ma? Mate isi di kevangvoi atovar, tangka kevangvoi atovar dolo ma? Hala sitame ilitum chematha nangji. Itum chiklo ejon along 3000 vet pu tahaiji. Sitame bangso 3000 achiklo jon vang vangver ma ilitum along? Ajat keduk kesung le do sitame la-an atangka ke ilitum along vangverpo ma? Hala sitame ilitum kachini nangji kenangsot. Jongsi avarsai ave, la-an atangka kevangji avarsai ave pulo tangte ilitum EMI ke-en sitame mesen mai kalidetji, athe pressure thepik bangso aputhak. EMI punon, loan punon, isivet lo, pressure abangke thepik. Ahok lo ilitum kar-i ke ador keso keso ahormu ke madu sitame ar-i lo. Sitame bangso kar-i pen ajoine ilitum abang life along pressure abangke chipipede nangji ma pu. Athe jongsi pressure, over pressure dojalo pulo tangte ilitum kematha abang sitame stable kalidet titi. Ilitum ning kasiksak dopo. Dolapo hem sitame di kachebohong sitame dopo bangso tangka kachitu thekthe ajoine, tangka apor deng pen kipidun thekthe ajoine. Lasi ajat le chethan ta problem abang dopo. Lasi ilitum jongsi tangka vangvoi avarsai do pulo tangte lata thangla ave. Pangbar ma ilitum jongsi chiklo jon along 2500 pinangji pulo tangte, ilitum a-income abangke to kave nai sitame ajat abidi pen sitame 5000 kevangverji. Halason abangke do nangji ilitum along. Halason jongsi dolo pulo tangte la-an pressure avelo sitame non ke jo kevangji avarsai ke non ta putek thelang. Ahopeng ke long, ahopeng longle lason. Sitame lapu-an abangke si fix atangka abangke pinangji pulo tangte hala abangke kasiksak dokokji. Lalo lasi iPhone punon, ajat punon di ador keso ahormu lo, ilitum iPhone det ke ilitum jongdam chot abang sitame chokchedetji. Sitame ilitum ta thekpon longlo, iPhone ke-en sitame trending pikpik, trending o iPhone pulo tangte mane chinine jalo pi potong iPhone abang aning dok rene, reels kemona ajoine lone, mate life isi standard aphan lone, di monit atum isi life along isi standard kachibiji aphan lone, kopi aphan lone sitame iPhone abang trending pik. Lasi trending along damde ra ilitum methang happiness, methang ning karong ning kangsam kelongji masi matha nangji. Neli bangso video along abangke la-ansi nanglitum chethan lam chotpo. Jongsi pine update do pulo tangte puthot chetongthu nang itum. Dome thangme kardom.